Hai korang, memang tak lengkap kalau tak ada sambal belacan ni. Nak pula makan dengan gulai Kelantan, memang ngam. Jom Imas share resepi. Bahan-bahannya sangatlah mudah dan senang untuk dibuat. Okey, jom kita start. Sangatkan belacan atas kuali tanpa letak minyak. Pecah-pecahkan dia sampai dia jadi serbuk. Tapi api jangan kuat-kuat, nanti hangit kita punya belacan. Okey, next masukkan cili hidup dalam blender. Korang patah-patahkan macam ni, okey. Lepas tu masukkan bawang putih dan masukkan cili padi merah dan hijau. Next, korang masukkan belacan yang kita sangai tadi ke dalam blender. Lepas tu masukkan gula. Lagi next, masukkan ajinomoto dan garam ke dalam blender. Next, masukkan sos sotong 2 sudu ke dalam blender. 1, 2. Okey, next lagi nak sedap masukkan budu 1 sudu. Tapi kalau tak nak pun tak apa, okey. Next, masukkan perahan limau kasturi. Lepas tu korang masukkan air. Wajib air masak ya, jangan guna air pahit pula tau. Nanti sambal belacan tak tahan lama. Next, masukkan limau kasturi yang dah dibuang bijinya. Anggaran dalam 5 ke 6 biji. Limau tu blender sekejap je, jangan sampai hancur, okey. It's done. Maka siaplah sambal belacan yang sedap dimakan bersama gulai daging Kelantan.